¿cómo están? Ya lunes con la pila cargada. Porque tengo la ventana abierta y te pasó alguien, entonces fue así como de, ¿quién anda ahí? Ya, pero no pasó. Están trabajando en la esquina de mi casa, están construyendo unas casitas, entonces por eso hay como mucho ruido y movimiento. Yo, amigos, me lavé la cara, como ya saben, con mi espuma limpiadora que me encanta. Y solamente me puse un poco, me pinté la ceja porque ya saben que no tengo, me pinté la ceja, me puse rímel y los labios. No traigo base, bueno, la crema que también siempre uso, no traigo base, no traigo polvo porque la verdad es que hoy hace mucho calor, así que prefiero tener la cara como fresca. Y la verdad que maquillarse, ayer me maquillé porque me apetecía, pero de repente sí es como pesado con estos climas estar maquillado. También me pinté las uñas, veamos cuánto duran, hagan sus apuestas y yo ahorita voy a salir a colgar la ropa con Tomasito para que me ayude, ahí los dos, y les muestro la triste realidad de mi jardín, que les dije que este año, no sé, este año lo esperaba con tanta ilusión y me ha ido súper mal. Así que bueno, eso les iba a decir, así que vamos a hacer eso. Bueno, el plan también de hoy, amigos, es limpiar todo esto, porque eso es pura maleza, pero se llena rapidísimo. Y vean, el camito de piedras también se llena. Ahorita tenemos esta basura que hay que sacar. Ven, Tom. Y no, pues las plantas están horribles, amigos, o sea, no sé. Esta creció muchísimo, pero sí está dando tomates. Los de ayer, no, los del salmón no los comimos de aquí. Este ya pegó. La calabaza muere lentamente. Miren, aquí va a salir una flor. Y la berenjena no ha dado nada. Así que así estamos, amigos. Así estamos, tristemente. Hey, Tom. Y ya van 2, 3 sustos que me da, amigos. Tomasito está en siesta. Así que no entiendo si es este o es esa mesa. Ay, Tomasito vino a echar su silla aquí. ¿Qué les digo? Oigan, y no les platicamos que el fin de semana le quitamos estos juguetes de aquí para dejarle quitar juguetes. Porque creo que Tomasito todavía necesita quitarle algunos juguetes. Pero se dio cuenta y comenzó a llorar y subió a apuntar sus carritos, así que los volvimos a bajar. No hay remedio con este niño, amigos, no hay remedio. Y también ese sellito, él sentó al osito ahí. Tomasín. Bueno, y tenemos el almuerzo japonés de Tomasín, pero Tomasito lo traigo aquí abrazado. Sopa de pasta, frijolitos, pescado. Tom, el tenedor. Ahí vamos, amigos, ahí vamos con el tema cubiertos. El tofu, frijolitos, nato, frijol fermentado, jitomatito, tofu, estos mini pescaditos que son ricos en calcio. Y la sopa de pasta mexicana de letritas. Vamos trabajando con el tenedor, como les decía, poco a poquito, vamos avanzando, pero vamos bien. Bueno, vamos a salir al parque, amigos, o algo, todavía no tengo idea dónde. Y me voy a llevar a Tomasito con esta agüita, que esta línea mantiene el agua caliente y fría por 6 horas más o menos. Entonces esta no es agua normal, esta es agua especial, como con tipo suero y para el calor, porque Tomasito no toma, sí toma agua, obvio, pero siento que cuando salimos no toma tanta. Entonces si la que va a tomar, pues que sea esta especial para el calor. Pero bueno, una mano tengo que saber abrir. Miren todo lo que dije y vean, ay, Tomasito tiene este cabello súper largo. Vámonos, bye bye. Bye bye. Todo lo que dije y miren este día nublado, a punto de caer lluvia. Ahorita los llevo a ver el cielo. Oigan, ayer Tomasito me rasguñó sin querer, pero qué uñas las de mi Tomasín.
Así que no nos queda más que refugiarnos aquí. Tom, ¿quieres la moneda? Ay, este trenecito nunca se quiere subir, Tomasito. A ver, te voy a dar la moneda para que juegues, ya que tenemos todavía muchas monedas. No, arriba, mi amor, aquí. Eso. ¿Dónde acabé? Buscando algunos stickers para mis uñas. Ay, pero hay tantos que me decidí por estos verdecitos. Y aquí hay más como piedritas, si le quieres poner. Y aquí todavía más cosas. Y también vamos a comprar papel aluminio. ¿Andabas corriendo, verdad? ¡Hola! En serio, Tom, hoy. Pero bueno, ¿qué les cuento, amigos? ¿Qué les puedo decir? Y mi ropa, mis plantas. Estamos mega atorados en la tormenta. Hi, Tom. Así que nos vamos a tomar un cafecito. Va a salvar McDonald's, obvio. Vamos, Tomasito. Paró la tormenta, está chispeando, pero nosotros ya nos vamos, amigos, porque no nos queremos que nos vuelva a agarrar. Vean, escuchen eso. Vámonos mejor. Vámonos, Tomasito. Yo aquí traigo mi paraguas, así que bye bye, amigos. Los veo ahorita llegando a casa. Fail nuestro día de parque hoy. Bueno, ya voy a empezar a preparar la cena. Al rato me voy a arreglar las uñas, ya que Tomasito se duerma. Y miren, tengo demasiadas berenjenas que me trajo mi vecina. Entonces las voy a preparar hoy con esta cajita que es súper fácil de hacer, siguiendo las instrucciones. Y tengo muchos pepinos que también me trajo mi vecina, vean. Bueno, estos los compré y estos me los trajo mi vecina, estos que están así. Hola, Tomasito. ¿Quieres que te lo destape? Ok. Ay, doso. ¡Wow! Oigan, amigos, aquí les quiero mostrar este. Yo en México nunca había preparado berenjenas, entonces mi suegra fue la que me enseñó a hacerlas. Y ella me dice que hay que rasparla así con este y después sumergirlas, cortarlas y sumergirlas en un poquito de agua con sal para quitarle lo amargas que pueden ser. Insisto, yo nunca comí berenjenas en México, de verdad es que nunca. Así que, pues no sé si ustedes las preparan igual.
receta de la noche, que ya se las he dado creo que varias veces. Van a ser unas hamburguesitas de tofu, de pollo con tofu. Entonces vamos a vaciar pollo molido, un tazoncito de un cuartito de tofu. Si no consiguen tofu, no pasa nada, honestamente. Y le vamos a poner un poquito de pan molido. En este caso voy a usar el panko, que a mi mamá debe de saber, amigos, que le encanta. De hecho, le voy a decir a Sofi, mi hermana, que tiene un canal de YouTube, que saque a mi mamá mostrando el panko y por qué le gusta tanto. Porque siempre me pide panko. Así que bueno, aquí ya está. Un huevo. Y le vamos a agregar zanahoria y cebolla, que estoy sofriendo. Sí, no pudo esperar a papá, así que ya está cenando jitomate, mango, las hamburguesitas de tofu y arroz recién hechecito. ¡Qué rico, Tom! Papá aún no llega. Oigan, yo así, muriendo lento de la humedad. Y Sergio me manda mensaje que llega tarde, así que tengo que apurarme para bañar yo a Tomasito, hacerle su rutina, porque bueno, Sergio va a llegar más tarde y Tomasito no podemos atrasarle más su hora de dormir. Así que bueno, ya los veo ya que acabo de hacer todo esto. Aquí tenemos nuestra cena en la sala, porque Tomasito está dormido en el comedor, bueno, en su recámara que da a la cocina y no queremos despertarlo. Sergio Hans, tu mano, Sergio, buenas noches. ¿Cómo estás? Bien, bien. Bien, ahorita platicamos más. Así que primero, lo primero. Sí, mi suegra vino. Por cierto, me estoy cambiando las uñas. No, porque como las stickers con el blanco no queda bien, entonces me estoy poniendo estos brillitos y las calcomanías. Oigan, vino mi suegra y me trajo esta bolsa. El fin de semana yo le chuleé su bolsa. Y vean. ¡Ay, me encantó el diseño! Esta es una línea de Tokio. De Japón. Sí, de Tokio, perdón, sí. Me encanta, tengo muchas bolsas de esta marca. Y, o sea, se me hizo hermosa de los caballos, amplia para guardar todas las cosas de Tomasito para mí. ¡Ay, me encantó! Mil gracias a mi suegra. Y todo comenzó porque le chuleé la suya. ¡Ay, mi suegra tan linda! Bueno, aquí estamos en la noche, en la rutina de noche, de cara, de piel. Les había platicado que por ahí me comentaron del bigote, amigos. O sea, no es bigote, es paño. Justo después de mi embarazo desarrollé aquí como una manchita y aquí en la nariz, pero estoy usando este producto que mis amigas me han recomendado muchísimo. Tiene muy buenas reseñas y espero pronto poder yo también decir que funciona muy bien para obviamente ofrecérselos en nuestra tienda en línea de productos japoneses para el cuidado de la piel, Kire Kire. Y hablando de eso, les tengo muy buenas noticias porque todo esto se hace a través de YouTube. Pero ahora hemos tenido la oportunidad de que alguien nos va a estar apoyando, alguien de toda nuestra confianza en el teléfono móvil para poderles apoyar a ustedes que les interesa saber y conocer los productos pero no tienen Instagram. Así que les voy a dejar aquí en la pantalla y en la cajita de descripción el número de celular donde pueden mandar un WhatsApp preguntando por los productos que tenemos y nosotras inmediatamente nos pondremos nos ponemos en contacto con ustedes para decirles cuáles son los productos que nosotros tenemos y que ustedes revisen descripción del producto, precios, envíos y demás, y pues si se animan, los prueben y se enamoren de toda esta línea de productos de belleza que manejamos. Y bueno, voy a hablarle a Sergio porque quiero que les diga una onomatopeya de animales que es súper graciosa, que justo me acabo de enterar hoy. Me da unos masajes que duele horrible. A ver, despacito. Itakunai. A ver, despacito. Duele. Ay, no. Esta No manches. Sí, no manches. Bueno, me voy a poner también esta que mis amigos me la han recomendado muchísimo, pero necesito que Sergio me ayude y también les voy a demostrar, bueno, que tengo como que la cara más pequeña porque nunca me quedan bien, pero bueno, me encanta y esta marca es muy buena. Oye, solo quería decir hola y te quería preguntar que hoy vi en internet sonidos de animales y como la rana, frog, para mí es, la rana es difícil porque ¿cómo le hace una rana, amigos? Croc, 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 algo así, según yo. Para ti, ¿cómo es una rana? Quiero. Bueno, la rana y el gallo me mata. El gallo, ¿qué quiere qué? A ver el gallo, por favor. ¿Gallo? ¿Qué quiere qué? Coco.
Qué coco, súper. Bueno, entonces Sergio, ¿me ayudas a ponerme mi mascarilla, por favor? Say goodbye to the video. Bueno, amigos, yo con esta muy mala cara me voy a despedir de este video. No se olviden, ay, qué vergüenza. Sergio, say goodbye, please, and go to Instagram, 100,000. Adiós. Nos vemos en... Instagram. Erika en Japón. Suscríbanse, amigos. Bye, bye. Disculpen.